Tsingrangba khyang tu anengse ko ahechi chire. Tsingrangba-nü khümcho yokorüti, Tsingrangba-nü müwajünü yokorüti. Khütoi, hiba nyanyasa. Akang liba Tsingrangba, Abüdongrü Tsingrangba khyang anengse jünung asalang hiba khülang. Roko, arorüh abün, akang amübüti aro, nührü kuthsi amübü, nührü kuro amübü. Hütsüri abün Tsingrangba-nü tsüsü, khyücho jünü Tsingrangba-nü müwajüsang. Abüdongba khyang anengse jüng, tunüo abi atsa lile, abi amüi achangka mühle. Abüdongba khyang anengse jüng, tunüo abi atsa lile, abi amüi achangka mühle. Yuje rako. Nengse kih thakong psalmist yoba yuje lile. Tsingrangba amüi tsü achangka mühle. Nyitsarü yo amüi sünü lümthingde, nyitsarü yo amüi la season khüdu kyo, müla fashion khüdu jingji jingra fashion chiroko, thümde baro, ta Tsingrangba rü amüi la lede asusu, mümülichi, müthre. Ihsa turü bekhyah, ihsa jümürü bekhyah. Ning ali müthri dinü, abi yo amüi khüta licho, hütsüri sako chichita shi abi yo amüi la ihsa yokjünü lile. Hütsünü, nengse kih thakong yocho ihsa chanya. Ihsa müchangko ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung. Ihsa lasih kih mah ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünü Tsingrangba yu khüdu sü nyichehnungba müküpnung. Anengse jüba Thanksgiving ihsanü khode phinü yuzirüti. Chanya la ihsa yo bekhyah la tuma, tani sala Israel bekhyah lanü, Old Testament bekhyah lanü, hiba Thanksgiving yuzirütinü Tsingrangba khyang mübünü rocho Thanksgiving offering. Anengse jüba lang papa, arüh situation papa papa, hila akang dinü rocho arühnü tsürü Tsingrangba khyang anengse jünü lichoba. Thanksgiving hiba anengse jüba tsü command thsajüba Tsingrangba-nü yuzeng jüchoba. Tsingrangba-nü command thsachoba. Tu thsalanye Israelrünü yo amüi tsü lümchehba khanglang tu thsalanye I khyang anengse jünungba. Hi tsü anengse jünungba tsü hütsü atongde lile. Ko khanglang yochoba ihsanü azengtachola ngure. Hütsünü hiba anengse jüba Israelrüti chahnü dikehba khanglang chünye tashi ihsanü Tsingrangba khyang anengse jüba nyümong throchehnü anengse jü mübünü royaba hi tsü thingkhangla ihsanü mahkhang la Israelrü bethala tsang tuepünü anengse jünung. Tu thsachonung khangla ihsanü anengse jüba hi tsü. Sünü ihsa khyang lüpchochi khi müwajüro, materially, mahkhang la material blessings, spiritual blessings, hütsürüsü. Lang papa shutsa amnü tsüta apüm chi khi müwajüba. Hütsüba nyitsarü khyang tsü ihsanü reimburse müthsakhorba. Abi khyang tsü thali ihsanü reimburse müthsakho. Thali abi khyang müro liko, müjü liko. Ko abi tu tsü ihsa yo akang khümchorü, ihsa yo akang khümchorü ki yoba jürü, he is the sustainer of our life. Hütsü abi khyang ihsa kang khümchocho nga ihsanü tsi kornü sü tsürüsü hütsünü mii müsa khonung tsü, hütsünü mii word müthsarüba, ihsa khümcho yoba jüba, ihsa akang la müwajüba, hütsüri yapüm, hütsünü ihsanü abi chah tsi te te choba, debt, hütsü khe ihsanü repay müthsakhoro, hütsü khe ihsanü reimburse müthsakhoro, hütsüba nengdang alimih la liba likap lizanya hütsürüsü, anengse jünü Tsingrangba khyang Old Testament bekhyah la la burnt offering thsanü rocho. Ta mübü, arühnü trap mübü, Thanksgiving offering, hütsürüsü mübünü rochoba, hütsü ihsanü ngure. Hütsünü chünyangsü, ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünü tsürüsü shibülung yaba hi tsü. Hita tu papa te ya normal devotional service roba, hütsüta mülümsohnyüre. Mahkhang papa ihsa Thanksgiving, ashibülung rozeba, hütsüta mülümsohnyüre. Ta chünyangla, ihsanü pa khüdulanü Tsingrangba te lasih lanü dangkhidangnangnü chota yanung. Ihsanü Tsingrangba te yonung, ai yuje rale Tsingrangba yuje. Nü yula yochorüsü yuje he. Nü yo amütreba amüi khunü iye kang hitashi tsungti yoba chichoe. Ihrü kukhi hitashi müwajüro yale. Ihrü kukhi hitashi nü che asünung chongcha phamüling atsarü apüm la khümcho noro yale pü khangla. Ihsanü tsüri apüm lümthingnü Tsingrangba khyang anengse jünü tsürüsü pümsohnyüre. Azengtacho la khode ihsanü thingrünü Old Testament Genesis account lanü dikehba khangla rode more than 150 times Tsingrangba-nü nyitsarüti te command thsachoba. Tsingrangba-nü azikehrüti prophets ti papa papa khyang tsürüsü bichinü tsürüsü Israelrüti ko adesü ihnü throchehnü liba yo chosen nyitsarütinü tu thsalanye I khyang anengse jünungbai pü khangla tsürüsü Tsingrangba-nü command thsanü licho ko hütsü roh-i tu King David rü bekhyah la sü tsürüsü arühnü Tsingrangba khyang anengse jüba hütsürüsü linü rocho. Ko ihsa Psalms la thingkhangla Psalms, Book of Psalms nengse khi hila thingkhangla Book of Psalms la mii tsü adrongbi more than 30 times tsürüsü nyitsarüti te yoba tsü anengse jüng, Tsingrangba khyang tu thsalanye anengse jüng, tunüo khangla abi khyang anengse jünung tsü atsalang lile. Atsalang lile tsünü Tsingrangba khyang sü anengse jüng pü khangla Psalms la tsü tsürüsü mention thsanü lile. Hila tsünü psalmist nü tsürüsü, hiba psalmist nengsekhi thrakongnü yoba tsü, ihnü Tsingrangba khyang tsü, I kang apümnü, I pümshanü, I lasih apümnü tsürü ihnü Tsingrangba khyang tsü anengse jüre. Hütsüpü khangla anengse jüba du mah pü, even in the midnight, yarü tülong la mii ihnü suropü Tsingrangba te künyangre pü ihnü Tsingrangba khyang anengse jüre pü khangla psalmist nü hütsürüsü thrachoba azengtacho la ihsanü ngure Psalms 34 verse 1 to 3 hütsüri la ihsanü tingkang ngure. Hiri la azengtacho Psalms la tingkang la anyemüyangnung hiba psalmist nü, hiba nengsekhi thrakongnü yoba, Tsingrangba yo amüi hütsürüsü, yochorüsü, amütreba amüi, Tsingrangba yo amüi tsü. Ko Tsingrangba yo amüi tsü, nyitsarü tenüsü, nyitsarü yo amüi mahkhang la tutenüsü kitanung müko, ba, Tsingrangba yo amüi tsü. Ko hütsü yuje la ko, yuje lile. Abi yo psalmist abi bekhyah la tu, nengsekhi thrapong abi bekhyah la tu Tsingrangba yo amüi tsüta licho mah pü. Chanyülang ihsa chicha ihsa bekhyah la mii Tsingrangba yo amüi tsü tsüta lile. Amütreba amüi, hütsü khunü ihsa liyale. Jisu Khrista nü, asi zingda chola New Testament la ro tingkang la. Hütsünü Jisu Khrista nü ihsa te yoba tsü. Au Tsingrangba God the Father khyang tsürüsü. Yi, thanks, anengse chang rüba. Thanksgiving chang, anengse chang pü khangla tsü yonü lile. Ko hila khode ihsanü tingnü Jisu Khrista chahnü ihsanü example ataza tsü nguba tsü. Jisu Khrista nü city, hütsürüsü multitude, yangda mung thsade Jisu Khrista nü azarü khehlanü ngu kodesü, hütsürüsü bread, hiro pü khangla, au Tsingrangba khyang anengse jücho. Au Tsingrangba khyang anengse jücho, anengse jüpü khangla, tsü chinü pü khangla, hütsürüsü nyitsarü hajar tong hütsürüsü yangtapchoba, ihsa ihsanü ngure. Ko hütsü tu mah tanye alimih la, Jisu Khrista abi yo Last Supper, abi nengdang achangkauba anyize, mahkhang la achangkauba romang, abinü abi yo monoti yola hütsürüsü dining table la, hütsürüsü sangdang chaya hütsürüsü, arüh yangtsunung thsade, abinü last hütsürüsü, hütsüba bread, hütsüba loaf sü khyüpü abinü chirüpü, au Tsingrangba khyang anengse jücho. Au Tsingrangba khyang anengse jücho ko hütsüba tsü abi nengdang last achangkauba supper, achangkauba dinner, hütsürüsü thsacho abi yo monoti yola. Hütsürüsü anengse jüpü khangla hütsürüsü tsuyong kyacho. Hütsünü, azingda chola tingde, hütsürüsü, Jisu Khrista nü ihsa khyang tsingyunü hütsürüsü, abinü hütsürüsü, tonü roko, hütsüpü khangla Reverend Paul, Apostle Paul nü sü yoba tsü. Lüpcho ihsa lede chingtu, chingtu, chingtu ba ta tsü. Tanye sü la give thanks. Ako anengse chang rüba Tsingrangba khyang. Anengse chang, hütsüpü du nührünü tu tsütaro, nührü phamüling, nührü tsüta tsü ching rüba. Hütsü khangla Tsingrangba nü nührü dangkhidangnang laling jünung, müwajünung e, pü khangla, ihsa yonü lile. Hiba bekhyah, ihsa müchangnü tsürüsü, ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung. Ihsa yo kukhi la, ade ihsanü dangkhidangnang rochorüsü, khürü asü sürü lanü Tsingrangba nü khümchocho nengdang, Thanksgiving offering hiro jünü lirüba. Khürü gari accident la Tsingrangba nü khümchocho nengdang. Khürü tsürüsü, atsa mütsa lanü akyangba ngucho nengdang. Khürü lang baba tsürüsü, problems ti tsürüsü, situation amütsa lanü tsürüsü Tsingrangba nü tsungdi khümchocho nengdang. Anengse jüba lang baba hiro müpünü lile. Hütsü kyo, ihsa chanyang rorüti sü, kümüto, ihsa apümnü Tsingrangba te künyangrenü pü, lang khüdu lanü mii yonungba, hütsürüsü lümthingnü linung kohle. Hütsünü hiba bekhyah, nühnü tu halanü Tsingrangba te künyangre pü yonyüro. Hütsüba Tsingrangba te chotaba bekhyah khüdu thsanung. Ihsanü Tsingrangba te, ihsa kukhi khümcho khangla Tsingrangba te yong. Nü kang, kyang jüpü likhangla Tsingrangba te yong. Asü sürü la khümchopü likhangla Tsingrangba te, aya ihrü te mülingchoba, ihrü kukhi te mülingchoba, ihrü kang te mülingchoba, asünung lanü nü khümchoko, künyangrenü pü khangla. Yonü ihsa müchang ya müsüpü ihsa Thanksgiving praise thsanung nü, müchang yanung. Dangkhidangnang thsare. Amichahba kang liba Uwa Tsingrangba. Nü nengsere, nü nengsere. Hallelujah, Abüdongba Uwa. Bekhyah apümla Uwa nü neng müsüpü ihrü mülichinü. Amüiba Jisu nü nengserenü he. Nü yo amütreba amüi khunü hitashi. Ihrü khümcho khümki norocho shilüm Tsingrangba. Ihrü lasih khüdu thsapü ihrü yudsi khüdu lanü. Abüdongba Jisu nü khyang to anengse ko ahechi atichi jünü dangkhidangnang thsare Uwa nü lümcho du thsaang. Amen. Müchang pümnung. Ahi zingda chola ihsanü ronung. Ahi zingda chola khode ihsanü thingrünü King Solomon. Abi yang tsatsa bekhyah la. Khode Jerusalem amübükuh tsü tsürüsü tsakachonü. Jerusalem amübükuh hiroh-i du khode tham müshokachonü tsütade. Tsingrangba-nü azikehrü te chotanü tsürüsü yochorüsü arühnü hiba Thanksgiving amübü tsü tsürüsü jüchoe pü khangla zingda chola ihsanü ngure. Ko khodesü Nehemiah tingkhangla Nehemiah sü. Abi khunü Tsingrangba-nü, Nehemiah Tsingrangba rü shenthen liba yutsirü khüdu. Ko abi khunü Jerusalem wall, hütsürü sü thsanyanü liba khode külüpchicho, hütsütade thali adesü, arüh Israelrüti Jihudarüti apüm tsüpülongbo arühnü, hütsürü sü Thanksgiving, hütsürü sü Tsingrangba khyang anengse jüchireba. Ani miyanung. Hütsüba khanglang robo ihsanü thali Old Testament la thingnü ro khangla, King Hezekiah, King Hezekiah abi bekhyah la revival amüla chürocho. Ko hütsüta revival amüla chürode hiba king nü adela yutsürüti ko abi yo mükya, abinü thingyeba limükya apümlang yusi mühecho tsübo. Ihsa yutsürüti apümnü shibülungnü Tsingrangba khyang tsürüsü anengse jünung nü, anengse jünung nü pü khangla nyümong throchehpü officially adela Thanksgiving Day declare thsapü khangla tsütade. Yutsürütinü tsürüsü Tsingrangba-nü arüh khyang müwajüba lanü kuthsi koro lang papa tsürüsü bipülungnü tsürüsü arühnü Tsingrangba khyang anengse jüchoe pü khangla azengtacho la ihsanü ngure. Hütsünde hila hiri apüm ahi azengtacho bekhyah lanü thingnü rode hiba Thanksgiving hiba tsü, hiba Thanksgiving hi khunü nyitsarü ko Tsingrangba khütala khütang intimate relationship tsü tsürüsü külüpjüchoba hiba Thanksgiving khunü. Ko hiba Thanksgiving hi tsü Tsingrangba-nü, Au Tsingrangba God the Father nü tsataba khyanyeba tsü hi licho nyitsarü chahnü. Hila alimih la ihsanü lümthingde ihsa yutsürü akang la ihsa chanyang ihsa shibülung ronung thsade ihsanü jingki mi thingbo ihsa khümnyecho thro khümbo roreba. Ta adrongbi ihsanü Tsingrangba te, aya, Tsingrangba nünü I khyang shamo atsa müwajücho, jingki atsa müwajücho, künyangre nü, nünü I khyang jingkhüm atsa müwajüko, künyangre nü pü ihsanü Tsingrangba khyang anengse müjüchi adrongbi nü chiba. Adrongbi ihsa khyang nyanya roma tsuyongnung atsa müwajüreba. Nyanya khüdu tsü yangtsunung mühle, tsangkehnung mühle pü birthday chingchi mürasok. Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüpü chungkya tsurüba, külüp tsurüba, ihsa tsunyecho tsurüba. Ta ihsanü Tsingrangba te adrongbi thank you pü khangla Tsingrangba te yonungba la nü chireba. Hiba tsuyongnung atsa müwajücho künyangre nü pü yonungba nü chireba. Khürünü la tsuyongnung müwajüchoba tsürüsü Tsingrangba khyang anengse jü dangkhidangnang khyünung mühle. Tu külüpnung hita hi chungcho, tu epü hita thsacho pü khangla hütsürü anengse jünung mühle yapataba kukhila. Ihsanü lümthing khang ade thsale. Ihsa Tsingrangba-nü ihsa khyang hila chanyang züronü pümnü lirüti ihsa khyang Tsingrangba-nü kushirü atsa müwajüko. Tsingro nyesüla, mahalengi thsa nyesüla ihsa khyang tsürüsü shelter atsa Tsingrangba-nü kushirü atsa müwajüko ihsa tsüla kyashang püm yepü amübükuh la roreba. Ta adrongbi ihsanü kuh hütsü thingbo, kushirü thingbo, Tsingrangba ihrü kuh hila linung thsa, kuh hila pümnung thsa, nünü müwajücho anengse, nü khyang anengse jüre nü pü ihsanü müyochireba. Adrongbinü, ade ihrü staff quarter tsüla, ih liba kuh tsüla. Wünde ihrü yo siblings irode, ihrünü müchangnü ihrünü anengse jüre. Ite mülingchoba, Tsingrangba-nü abi dikehba khyanglangnü hiba kuhla, hütsürüsü ihsa tsikehnü tsüba kuhla ihsa yüpsohrüsü ihsa Tsingrangba khyang anengse jünung nü tade siblings i aronü tsürüsü Thanksgiving, Tsingrangba khyang tsürüsü anengse jünirü praise thsare. Hütsürüde ihsa yo akang la khübila ihsa nü chiba. Mahkhang la ihsanü kih yongde mii, Tsingrangba kih hi ih yongnung thsa nünü khyang müwajüko anengse jüre nü pü yongnung thsa nü chireba a. Sungwa yongde khangla dangkhidangnang khyüreba tanye kih yongde la pray müthsaba tsü. Adrongbi. Mah last thing la thsa ya thank you. Tsingrangba künyangre nü pü müyochiba tsürüsü thsaba. Mahkhang la ihsa nyübong. Ihsa nyübong hi khunü ihsa breathe thsa sakchichinü lireba mah to. Ta nyübong hi ihnü hütsürüsü khyonü ih hütsürüsü linung thsa nünü ih khyang müwajücho anengse jüre nü pü tsü müyochiba tsü lireba. Hütsünü ihsa yo akang la, yutsürüti akang la thingkhang la lüpcho hiri apüm nengdang Tsingrangba khyang anengse jünung tsü khütang ade khing, khütang aling lile. Khi thrarünü thraba, akhübi ihsanü hymn thsako count your blessings. Ihsanü Tsingrangba-nü ihsa khyang amüwanung jüba hiri blessings ti khikhang la mükhilung. Mükhikhang. Hütsünü hiri apüm nengdang nyümong mükhu ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünü linung tsü khütang atongde lile. Ihsa kukhi la ihsa kang la ihsanü Tsingrangba khyang anengse jü lire ta hiba kang müto Sunday khüdu hi ihsa officially ihsa Thanksgiving Sunday pü khang ihsanü throchehnü lile. Hütsünü hiba officially ihsanü church nü lithronü hütsü throchehnü liba hiba Thanksgiving Day la Tsingrangba-nü ihsa chahnü khenyeba tsü ho Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba lanü sü amübüsü thsata la khenyele. Tanye Tsingrangba-nü thali atsüdenü akhenyeuba atsütauba tsü ihsa yo clear heart, lasih amüsa. Abi yangchiroba tsü Tsingrangba-nü khenyereba. Hütsünü hiba Thanksgiving khunü ihsa kukhi Tsingrangba yangchiroba. Hiba Thanksgiving khunü ihsa Tsingrangba yangchiroba. Lasih amüsa lanü. Lasih amüsa lanü sünü nü khyang müwajücho. Lüpcho kuthsi lisi tsuyongba. Mahkhang la akang sünü nü khyang kutsüp yokba jücho. Hütsüba Abüdongrü tsü yangchiroba. Hütsüba Abüdongba Tsingrangba, the true God. yujeba Tsingrangba ihsanü yangchinung. Hütsütade, Tsingrangba-nü tsürüsü, ihsa yo hiba Thanksgiving tsü tsürüsü, Tsingrangba-nü khyücho jünung. Yukheh thi müdhe Israelrü yukheh la, First and Second Chronicles, rothap khüdu, ko anyüu rothap, ala Kings, Book of Kings la, Book of Samuels, hütsüri apüm la thing müdhede. Israelrüti akang la, hütsürüsü, arüh thing müdhede, arühnü Ark of Covenant, hütsü yuzeng singdi, hütsü tsü khütang dongdi thsalicho. Hiba yuzeng singdi tsü, yuzeng singdi hütsüba Ark of Covenant tsü, khüde hiba mütongrünü hütsüba la tsü Tsingrangba yo presence, Tsingrangba lileba tsü arühnü yutsicho ko hütsüba tsü yuje thsacho. Hütsünü, hila thing müdhe khang la Chronicles la minü sü, hiba Ark of Covenant hi nengdang hütsürüsü yochoba ihsanü ngure. Hila Israelrüti michah tsürüsü kingti yangthsarüti mülitanü tsürüsü yangthsa thsanü roko, hütsüde David, King David yo pelang tsürüsü yangthsa thsarü bekhyah la, arühnü hiba Ark of Covenant hi tsü tsürüsü müsa müsa thsaba khanglang parünü hiba tsü thimi hi tsicho. Jerusalem lanü apalang thimi hi tsicho. Jerusalem lanü apalang khode thimi hi tsicho, hütsütade Israelrünü müdhecho, Tsingrangba yo presence Israel la mühle. Tsingrangba yo presence Jerusalem la mühlecho. Tsingrangba yo presence arüh Israelrü chah mühlecho tsü. Müdhenü arüh akang la, yangkong tsükong arüh akang la, chongcha phamüling tsü tsürüsü, khüdu khanglang khüdu tsürüsü, tikehnü rocho. Hütsütade, David, khode David tsürüsü, yangthsa thsanungba tsürüsü, chochichonü hütsütade, King David nü tsürüsü, abi yo adrongdeba khüdu tsü abinü tu thsacho. Tu thsalenü parü kheh lanü kheba Tsingrangba-nü Ark of Covenant tsü jüba tsü hitsiko, hütsüba tsü khali hironung, Jerusalem lang tsü thali khali hironungba tsü abi yo nü thingki tsü hütsü thsacho. Hütsü thsaba khanglang Chronicles chapter 13, First Chronicles chapter 13, ko adesü, ihsa chapter 14, 15, 16 nü tsüri pümla ihsanü khinü ro khanglang, hütsütade King David khode Israelrü michah yangthsa thsachonü, hütsütade abi yo nü thingki tsü thsacho, hütsüba khanglang abinü langnürüti, azirü kangti, tsü phalungba khanglang, ihsa la hitanung, khe Tsingrangba yo, hütsürüsü yuzeng singdi, hütsü ihsa te khümi tsiko, hütsü parü kheh la liba tsü ihsa tsü tu thsalenü hütsüba tsü hironung, ko hütsüba tsü ihsa nü thingki akhudiba tsü thsanungba khanglang, arüh thapcho, chotacho, hütsüba khanglang, hütsüba Ark of Covenant thinungba nengdang, arüh nyitsarü chochicho. Nyitsarü chochiba khanglang, wünü hütsürüsü arüh mütümba lanü thiba khanglang, Jerusalem royade tsü. Avüm la, langvüm lanü hütsürüsü Ark of Covenant tsü thi hiba, kuri gari la hütsürüsü thi hiba tsü. Hütsüba gari aching tsü khütanang tsü thsanyangba khuluchicho. Hütsüde Uzziah ba nyi khüdu aneng licho. Hütsübanü mümüdheko amütang lanü wüpü hütsüba Ark tsü type thapacho. Khode Ark of Covenant la tsürüsü thapachonü hütsütade hütsüba nyitsarü chah Tsingrangba-nü mükünyangba hütsüba nyitsarü sücho. Azengtacho la, ahi azengtacho la thingro khangla yujeba tsü hütsüba Tsingrangba yuzeng singdi hütsüla Tsingrangba zi licho, Tsingrangba apu licho. Ko hütsüba mümüsarü, ihsa kyo yuje müchorü mümüsarünü wü khud thapachonü hütsütade spot, on the spot, nyitsarü sücho, nyitsarü dong süsohchoba. Hütsüta tikehde nyekacho, nyemüyangcho Israelrünü, hütsübo King David-nü Tsingrangba te mülangchingnü Tsingrangba te dangkhidangnang khyücho. Hütsüba khangla, hütsüba nyümongnü Jerusalem lang tsü mühiro, tanye arühnü mütümba lang shemi hiba Obed eba khangla, yutsirü khüdu licho, abi kula tsü nyümong asang, hütsürüsü mütongba khangla, hütsüba khangla tu Jerusalem la hirochoba. Hütsü anyemüyangnung. Khode hütsüba Ark of Covenant tsü Jerusalem la hirocho, hütsüde arühnü müdhecho Tsingrangba yo presence, arüh yola roba, Jerusalem la lileba tsü arühnü feel thsacho, arühnü müdhecho. Acho tsü King David-nü hütsürüsü shaku arangcheh khüdu shaku atsa külüpcho, külüpba khanglang hütsüba mütüm la tsü Ark of Covenant tsü yuzeng singdi tsü hitsü tu mütongcho, mütongba khanglang King David-nü hütsürüsü burnt offering Tsingrangba khyang jücho, tamüba, trümüba Tsingrangba khyang jücho. Hütsüba khanglang abinü hütsüta amüba burnt offering ti hütsürüsü sacrifice thsa mübüba khanglang, hütsü khanglang tunü yutsirüti kyungkurü athirü apüm khyang yangthsaba David-nü hütsürüsü tsiyongnung chala jücho, tsiyongnung chala jücho, hütsüba khanglang arühnü thali ronü tsüla tsü thanksgiving offering Tsingrangba khyang anengse jüba hütsürüsü amüba sü tikehnü hütsürüsü thsachoba ihsanü hila ngure. Hütsünü hila azengtacho la ihsanü thingnü rode hiri apüm thingkhangla yangthsarü chishanü tikehba khanglang chünye tashi hütsürüsü ko Jisu Khrista-nü süsü New Testament la ihsa khyang tho nguchorüsü Tsingrangba-nü anengse jüba hitsü khütang tsütale ihsa chahnü Tsingrangba-nü anengse jüba hitsü. Hütsünü Yangthsarü David bekhyah la arühnü burnt offering tsicho, peace offering mübücho. Hütsüde arüh yo yujeba tsü Israel lila tsürüsü kungro hiro amüwanung la Tsingrangba arüh te liba tsü arühnüsü müdhecho, tsüpcho, hütsüba amüwanung la arüh licho. Hila, azengtacho la ihsanü Chronicles la thingkhang la, hiba ro thapchiti la, nengsekhi, hütsürüsü, nengsekhi Psalms la yap, thranü liba roh-i tu nengsekhi, hütsü sa khüdu hila Chronicles la tsürüsü, thranü lile. Ko hi, First Chronicles, akhudiba ro thap thari tharo, arüh kihlanü tsürüsü, khinü choba, arüh mükiba anyüh, hütsülanü thali sangreba tharo dachi, khinü ba khangle, riyobam tsü. Abüdongba khyang anengse jüng, Abüdongba te khi thsang Israelrüti ba khangla, Tsingrangba-nü tsürüsü yochoba. Tsingrangba-nü yochoba, hita tu tapam, ta ihnü nührü, hütsürüsü, ayurü suro la nü chüroba tsüre püm nengdang, lümdhingnü Tsingrangba khyang anengse jüng, Tsingrangba khyang anengse jüng ba khangla yochoba. Hütsü hila thingte hiba hi bekhyah la King David licho, ko yangthsarü David-nü tsürüsü, hiba thingkhang la khi thsarü mülung papa throchehcho, Tsingrangba-nü abi khyang anengse jüngrü tsü. Sürünü tsürüsü instrument papa tsürüsü bichinü thsanung korünü arüh mülung throchehcho. Hütsüba Tsingrangba yo using sindi hütsü müsa mütanung müshonungba nengdang nyitsarü pa throchehcho. Hütsüba khangla arühnü nohlüm khyünü Tsingrangba khyang anengse jüba licho. Ko hila Chronicles ro thap thari tharo la thingkhang la yujeba sü anengse jüba hi tsü Tsingrangba-nü khenyeba khüdu thsacho, ko hi tsü command thsacho Tsingrangba-nü. Tu thsala nyi anengse jünungbai. Ihnü nührü khümcho ko ihnü nührü müwajüko hütsü anengse jünungbai ba Tsingrangba-nü command thsachoba hila ihsanü ngure. Bekhyah khümchonung nengdang ihnü azengtacho apüm mükhire. Tanyi First Chronicles chapter 16 verse 8 to 36 la ihsanü khinü choba khangla tsüla tsitsa ngunung. Hosea, prophet Hosea ihsanü thingkhang la azikehrü Hosea hinü abi yo shiti la thranü liba. Tsingrangba-nü hütsürüsü nyitsarüti abükyü khyang hon ko tarpi atro ihnü jüko. Tanyi iyo amüi tsü mümüdhe münyicheh ba khangla yochoba. Ko hiba tsü abükyüba khingkurü hütsüba mah pü yujeba nation, Israel nation te yochoba. Majority te, nyitsarüti te yochoba lile. Hütsünü ihnü hütsü toi, hütsü hon ko tarpi kuthsi lithsi mükhilung müwajücho khali. I khyang anengse jünung tsü mülümcheh, münyicheh ba khangla tsürüsü Tsingrangba-nü mükünyangchoba. Hila ihsanü ngure Hosea shiti la. Tsünü chünyang, ihsa yutsürüti khütoi roko. Ihsanü ade dashi Tsingrangba khyang anengse jüba la tsürüsü ihsanü khütang nyichehnü atsauba lanü anengse jü müpüro yale. Mütozah hiba anengse jüba khunü. Ihsa Tsingrangba la, Tsingrangba amünyi wünung hi khunü. Tsingrangba te achingkita atsa külüpnung hiba anengse jüba khunü. Ko ihsa kukhi la, hiba, ihsa hiba week tsü Thanksgiving yo week thsanü roreba. Ta ihsanü Tsingrangba khyang anengse jürenü pü romao dusü, nyangnyü dusü dangkhidangnang müthsabo likhang la, chünyelang la. Kula wüpü ihsanü Tsingrangba te, kukhi apüm, tsuzarü apümnü phalongpü, kuli kusha apümnü phalongpü ihsanü Tsingrangba te anengse jüba dangkhidangnang khyübai. Tunüo khang Tsingrangba-nü tsü anengse jüba tsü tsatale, abinü khenyele. Hütsünü ihsanü Tsingrangba khyang anengse jüba la. Israel roroi, achungcha te la Tsingrangba te kihchibo, Tsingrangba-nü müwajü, Tsingrangba-nü nüchibo khangla, nüchi abi khyang anengse jünung bi, nüchiba. Abi khyang amübü jünung bi, nüchiba müthsanung. Tanyi, Tsingrangba-nü Jisu Khrista-nü ihsa khyang lüpcho, to nguchoro ihsa, to yochoro ihsa, lüpchonung ta ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung, anengse jünü lide ihsa kukhi la akang la amüwanung thsanung nü pü hiba yu khunü changdare, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng.